Hola chicos, hoy vamos a jugando 99 noches en el bosque, pero vamos a estar jugando con alguien. También voy a andar jugando con seguidores, así que pueden ir poniendo si quieren, Ok, así que vamos. Tinkin. Voy a monetizar esto para que vayamos más rápido. No, voy a poner la bolsa, Ya está, pero ¿sabes qué? El niño que estaba dibujando a su secuestrador aquí. Y nos fuimos. Voy a la base, chicos, voy a la base. Ojalá que tenga comida suficiente para mí. Gato todo panzón, ni siquiera le queda la ropa. ¿Qué es eso? Parece que fue un hongo. Mis abdominales. Ok, vamos. Aquí por allá está talando árboles. Mientras estoy talando también. Ella se llama MSL3. No sé cuál es el número, no me acuerdo. No, ya se acordó. Resentimiento. Vaya, ese cochina. Resentimiento. Ay, lo di por accidente ahí, pero no importa. Miren qué montón de madera llevamos. Aquí acabo de llegar, chicos. Ya muy bueno. Día 11. ¿Por qué sale un tipo con un tapabocas? Ah, no, es mi sitio. Sacaron a los aliens. Ya no están los aliens. Necesitamos más árboles, más bien. Desde el día 1. Árbol. ¿Te gusta comer árboles? Mira, un chocolate. Voy a buscarlo. ¡Te vas a probar el jugo! ¡A la madre! Quita mucha vida. A ver, yo puedo con él, yo puedo. No tengo proteína. Toma. ¡Ah! Quita mucha vida. Ya morimos de todo. Ya sé, ya, casi ya. Aquí. Pero ese para el conejo. Si exploramos que no hemos logrado nada. Es verdad, hay que ir a explorar. Oh my god, encontré algo que no quiero. Ahí voy a ese tío, El Steven siempre encuentra algo. Encontré otro castillo. Para formando castillos. La entrada está bloqueada. Mira, con esto. Agarra un ataque. Funciona. ¡Si mata, general! Tan rápido, ya se acerca la noche. Bueno, vamos a seguir talando árboles. A ver, ven acá. Ah, hay que poner una pieza. Porque acuérdense, el ciervo la primera noche no ataca. No se abrió nada. Mira, construí un objeto. A ver, ¿qué se puede hacer aquí? Creo que construir objetos. Así que no pasa nada. Yo voy a seguir talando. Ella se va a ir para la fogata. Sí, la verdad ya nos cruzamos con Voy a construir algo, o sea, un mapa. Esperen. acabo la actualización. En la descripción voy a poner que soy guardia. Aquí. La hoguera está sin gasolina. Y que cuando la hoguera no está con gasolina, entonces no podemos ver el mapa. Ay, mira, ahí está el ciervo. A ver si se espanta, ¿sí? ¿Te fue? Ok, vamos. A ver dónde está. Ah, no puedo ver, ¿verdad? Ok, vamos a ver si aquí hay un árbol. No, aquí no hay otro. Vamos a dejar la madera. Muy bien, ¿dónde está? Miren qué chiquito se ve el mapa. Aquí puedo ver. Ella está allá, está allá. Está allá la chica. Hola chicos, el día de hoy regresaremos al bosque misterioso, donde vive un ciervo que anteriormente nos ha humillado mucho. Así que es momento de que nosotros hagamos algo al respecto. Así que construiremos una gran fortaleza alrededor de nuestro corazón para poder vivir ahí para siempre. ¿Cómo se ve? Decorando muy bonito, gracias al señor del caballo. Quiero robarle el caballo y burlarnos así del sol. Que incluso los loquitos son parte de nuestra decoración. Porque quiere que esté bien, manda ahí. Tenemos nuestros guardias personales, el ciervo no podrá pasar. Ok, vamos a crecer otra vez el mapa. Porque está muy chiquito y la verdad es que ocupamos mucho de explorar. Vamos a comer.
Ay, sí, ocupo dar esta piel. En los comentarios, ¿quién fue el que murió más veces? Vamos. Saco bueno. Recibió el saco bueno. Yo creo que cállate. Menos bla y comencemos. Vamos a comer. Aquí. Ok, ahora sí, vamos a ir aquí para abrir el cofre y lootear. Ya que por fin tenemos el saco bueno. Ok, gasolina, súper bien, de verdad. Me gusta. Y el ciervo se me persiguió toda la noche. Solo fui salvado cuando el sol salió y se fue al bosque. Apuesto que el laboratorio de ciencias al borde del bosque tiene algunas respuestas. Ok, tenemos que encontrar el laboratorio de ciencias. Lo debemos de encontrar para tener más respuestas de lo del ciervo. Vamos a lootear por acá, mira. Aquí mira, carbón, súper bien. Fue alcanzado si el mapa ha crecido más bien. Vamos a agarrar esta radio vieja. Vamos a ir por estas balas. Por si encontramos un revólver y a tener muchas munición. De verdad que sí. Por si le sale en un cofre. Ay, miren, acá hay madera. Listo. Por eso uno bueno, pero quién sabe. Pero le prometí a Panchita que me iba a desdeñar a ese cazador. ¿No lo conocerás tú que eres cazador? ¡Oh! Para siente tú seguro en la fogata. Otra gasolina. Ok, me parece re bien. Oye, me gusta. ¿Dónde está? Está yendo a la fogata. Estaba abriendo un cofre, creo, sí, estaba abriendo un cofre porque la verdad es que se ve cerca. Creo que es dorado. Sí, sí. Esto es nuevo, esto es nuevo. ¡Ah! ¡No me sí! Llegó el Chicken Baby. Microondas roto. Ok. Mire, a ver cuánto da. 3. ¿Cuánto da? ¡Oh, wow! Mira, ella también consiguió gasolina. Bien. Voy a meter todo esto en un solo Yo soy la que asesinaste a mi hermano. ¿Por qué? Creo que ha perdido la mente. No manches, Diego, si te sabes la de chambear. ¡Wow! Un aplauso, bravo. Quinta vez del cómo el niño desapareció. Es que niño que no entiendes. Volvemos otra vez y otra vez. ¿Cómo ves? ¿Quién dejó aquí madera? Nadie, así spawneaste. El diablo nos está ayudando. Es que ni al diablo le cae bien al cielo. Ya ves. Este es el día 3. Sí, ¿verdad? Sí. Ok. Vamos a... Se pone así porque está en primera persona. Porque se me olvidó decirle que vamos a estar intentando jugar en primera persona. Porque la verdad es que a mí me gusta andar en primera persona porque siento que se ve muy pro. Vamos a ver dónde está. Por allá. Ok. Es mi lorita del Minecraft, no lo mates. No, ya lo matamos. No, vamos a dar que hable, digo el inglés. Vamos a comernos toda esta comida que coleccionan. Para que se nos llene la barra a esta. Unas monedas, yo no sabía que había monedas. Vamos a ver. Ya, aquí carbón. En una tumba,
Ok, vamos a llevarnos todo el carbón posible. Aquí está la mina. Voy a abrir este cofre. Lanza, perfecto. Diego me está agradeciendo mucho, chicos. Algo le pasa. No es normal. Ya, tengo 3 de carbón. Estoy deforestando el planeta. ¡No! ¡El niño miau! Aquí no hay nada. De seguro ya hay lutio. Sí, ahí hay lutio aquí porque está muy lejos hasta el final. Mira, aquí hay 2 cofres juntos. Sí, creo que en este lugar había un cofre. Ah, mira. Wow, de verdad. Estoy haciendo un buen luteo. Tengo 4 de carbón y 1 de metal. ¡Cuerpo de cuero! ¡Perfecto! Esto me parece súper bueno. Bueno, ahora tengo 5 de carbón y metal. Ok. A ver, vendaje. Perfecto. Ay, mira, munición. Eso. Diego, hay que seguir al señor. Hay que posar hasta que lo Mira, acá hay otro. señor, ¿será como los aldeanos en Minecraft? ¿Los podré matar y quedarme con su caballo? ¡Ay, yo quiero un caballito! 5 pesos. Oiga, pues muy caro, ¿eh? Nada más tengo 5 pesos. Mejor hay que robarle el caballo. Mira, ese lugar me da Además, hasta las malas. No se puede. cara que va a haber. No, la noche se acerca. Yo estoy re lejos de la fogata. Aquí no se ve. No veo la fogata. No estaba tan lejos aquí. Lo hubiera abierto. Ay, no, me vio. Con cuidado, conejito. Se me olvida de que me vienen persiguiendo. Ahí viene. Bien. Ok. ¡Uy, mira, nivel 5! No me había dado cuenta, güey. La primera vez que llegó tan rápido al nivel 5. ¿Estás feliz? ¡Ey! Las dos tenemos cuerpo de cuero, miren. Para que miren. Ya mira, mi Juanchita. Lo mataste. Ya, miren. Oye, pero dale, no, los estos. Oh, hasta en cámara lenta. ¿Qué? Sí, me atacan los 3 al mismo tiempo. Pero para nosotros no se estudia. Felicidades a los que votaron por Diego. Pero chicos, me ayudan. Ya. Hay que comprar. Miren esto. Wow. Es que vi en un video que estaban haciendo ahí y quedaba súper bonito. Entonces yo dije, lo voy a hacer. Voy a ponerme a jugar 99 noches en el bosque y lo voy a hacer. Es súper lindo. Y miren cómo está quedando. Les voy a mostrar. Miren, así va. Se ve súper linda, ¿eh? Voy a ver aquí. A ver si cambió o era lo mismo. Yo creo que era el mismo. Mañana creo que nos atacan, ¿verdad? Sí. Ay, no, yo ya había venido. Oh, qué triste, sí, ¿verdad? Algo malvado se acerca a tu fogata esta noche. Algo malvado se acepta tu fogata esta noche. Llegó esta man. Hola. Yo se acabaría con un hombre alfa por ti. ¿Ese se irá? Ok, vamos. Eso. Estaba viendo video, pero es que suena eso. Ya le voy a poner pausa porque me estoy concentrando. Ok, vamos. Ahí está, mira aquella.
Ok, vamos a ir a la fogata. Voy a comer porque ya está quedando baja mi barra de comer. Casi me lo como crudo. Voy a dejar las pieles por acá. Voy a agarrar esto. Vamos a ver dónde está. Está ahí en una casa. Ay. Creo que ya va a venir. Ay, no, me lo voy a tener que pasar yo solita. Pero por lo menos es fácil. Para fácil, porque si fuera el difícil, estuviera muerta. Y viene uno. Ay, estaba rescatando al niño. Oh, qué lindo. Necesito comer. Muchas gracias. Comer. Voy a echar esa madera. Ok. Ay, perdón, niño. ¡Ey! Le cambiaron la carita. Mira, qué lindo. Y también le cambiaron el gorrito, mira. El gorrito se ve más feo. Creo que mantendré este en mi saco. Aunque ya llevemos un montón de días jugando, ya me desconfío. Piel de lobo, piel de lobo. ¿Piel de lobo qué? Normal. Necesito saber dónde hay lobos. Acá hay un lobo. Entra. No. Aquí, piel de lobo. Eso. Piel de lobo. Es mía. Oye, que el buen hacha. Espera. ¿Linterna fuerte, rifle o antigua linterna? Estoy entre la linterna fuerte y el rifle. El linterna fuerte. Miren, es que miren. Wow. Igual más falta.
Piel de oso. No puedo. No puedo, güey. No puedo. Es que güey, casi por poquito, güey. Yo pensé que primero iba a la piel de conejo, después el lobo y después el lobo alfa. Dejó de llover y no se nos apagó la fogata, qué bueno. Nos falta el niño. ¡Ey! Le cambiaron la cara al niño Kraken también. Bueno chicos, iré a quedarme un poquito AFK. Entonces me voy a esconder por aquí. Y voy a ver primero dónde está. Está por allá. Ok, adiós. El búho ha despertado. ¿Cómo que el búho se despertó? Esperen, fui al baño y me vine de un solo y vi y leí, el búho se ha despertado. ¿Qué? ¿Cómo que el búho se ha despertado? Ay, mira, ¿eso era una lucierna o una abeja? ¿Dónde está? ¿Tú de dónde? Viniste con poca vida. ¿Qué? ¿Te atacó el búho? Estaba viniendo por el niño crack. Ella está yendo por todos los niños, pobrecita. Entiende, yo te acompaño, ¿entiendes? ¡Oh, qué linda! ¡Mírale! ¡Qué linda, niñita tan hermosa de mi corazoncito! ¡Tiqui, tiqui, tiqui! Que no haces nada, pero te quiero mucho. El búho ha despertado, güey. De verdad es que no he visto al búho ni cómo es ni nada. No sé. Solo que sí sabía sobre el búho. Eso les digo. Mira cómo va quedando. De verdad está re hermoso. Hoy sí voy a ir a lutear. Miren chicos, 42. Wow. Vamos, creo que ya voy a ir por el tercer niño yo solita. ¿Dónde estás? ¿Qué? Creo que voy a ir a comer. Voy a ir a comer y voy donde ella. Acá hay un montón de comida, así que solo me voy a comer estos filetes que me suben un montón de comida y voy a ir por ahí.
murió. Yo voy por ti, yo voy por ti, yo voy por ti. Otra. Chicos, perdimos. No. Es que, o sea, yo le estaba dando bien lejitos. Este juego es el tramposo, Nel. No, hombre. Bueno, chicos, este fue el final del video. Espero les haya gustado. Y si... Oh, chicos, creo que no va a ser el final del video. ¿Por qué? Oh, porque ha venido. Bueno, chicos, ya me tengo que ir. Bueno, chicos, este ha sido el final del video. Espero les haya gustado. Y si fue así, pues regalen un like y suscríbanse. Bye.